duita nukhungo Chubachu khaipike kaisa hingke kami ketal hunjago amno eba Shiv Durga bo hunjago oro koikdin sikang sini taku hopreng bo Mohanpur accident ngai mini nangma chokha jibio thangi tai singling kamigo sini bukhukjek robimala bobo tini 13 din binbo 13 dino bini family no bin chirai khonai no phayor bo kichemisa sing chubala phike hingke phaine salobo sing haikino chubalai aro sab haimanjak phage tini oro sini amsani no sini block president tongo local ni sini leader tongo village ni member tong dana antu tongo sini kormi sokriyo kormi jon tong moi tipra matha